C'est un appareil Fibroscan, dernier cri. Alors, l'avantage ديال هاد l'appareil هو on peut mesurer l'élasticité du foie, يعني les degrés de fibrose, sans pénétrer dans le foie. C'est un moyen non invasif, سهل, 5 minutes تقريبا. On peut avoir des résultats qui peuvent nous aider في le suivi des maladies du foie. Alors, donc, كما كتشوفوا l'appareil هي هذه. Il dispose de sondes, des sondes اللي كيمكننا بهم نخدموا. كاين عندنا la sonde M وكاين la sonde XL. La sonde M كتكون كنخدموا بها les gens اللي ما عندهمش un surpoids وكتعطينا يعني داك les ondes كيكونوا واسعين شويه وكيقدروا يدخلوا entre l'espace intercostal. و la sonde XL, elle est faite pour les gens اللي عندهم une obésité morbide ولا un surpoids، وبالتالي كيكون يعني داك l'espace intercostal شويه gêné, donc il est fait pour يعني les gens qui sont obèses. Alors, كاين bien sûr d'autres sondes S pour les enfants, mais nous, on ne voit pas l'utilité ديال هاد la sonde هادي parce que les enfants, on peut travailler avec la sonde M. Donc, l'appareil كما كتشوفوا يعني simple. Alors, غادي نبداو نديروا واحد l'examen دابا، نديروا une démonstration باش نشوفوا يعني كيفاش كيدوز l'examen de routine. Alors, بسم الله، كنبداو. Alors, médecin référent, docteur Hamoudan. Alors كاينه هنايا في هاد l'appareil هادي اللي جديده، يعني تقريبا هي la seule اللي كاينه في المغرب، فيها l'option ديال le CAP. Le CAP هو واحد l'option qui peut mesurer حتى la couche ديال stéatose، يعني داك الشحمه اللي كتكون في الكبده، يعني كتعطينا ال degré ديالها شحال تقريبا كاينه في هذا، زياده على طبيعه الحال على المستوى ولا على ال degré ديال ال fibrose اللي كيكون في الكبده. Alors, déjà activé. Alors كنبداو, voilà, comme ça et voilà. Donc هنا عندنا l'écran اللي كيعطينا المعطيات ديال الاخر. كاين هذا le champ هذا كيعطينا les mesures، القياسات ديال la fibrose كتعبر بكيلو باسكال، وكاين هذا l'écran هذا كيعطينا le degré ديال stéatose. Alors كنبداو كنختاروا، بطبيعه الحال كيعطينا sélectionner le type d'examen, c'est-à-dire اينا sonde فيهم غادي نخدموا. Donc حنا déjà عندنا un patient qui n'est pas en surpoids, donc كنختاروا la sonde M. Voilà, et on commence. ديري le gel un peu, non? Donc كناخذوا la sonde، بطبيعه الحال كنديروا un peu de ديال الاخر، وبطبيعه الحال كنشوفوا دائما كنشوفوا البلاصه اللي تعطينا l'accès direct le tissu hépatique. Donc هنا الا طلعنا الفوق شويه غادي نكونوا gênés شويه par les poumons. Donc الا جينا هنا غنكونوا تقريبا في le centre ديال الكبده، يعني في الوسط ديال الكبده. Donc هنايا, voilà, كاين عندنا donc هنا فاش كنحطوا la sonde déjà كتبان لنا هاد العلامه الاستفهام، هاد العلامه التعجب، يعني كاين عندنا un problème de pression، يعني خاصنا نبركو شويه باش عاد كتولي vert. Voilà, comme ça. وهنا كيعطينا هاد le tracé هذا كيعطينا يعني واش احنا في le tissu. الا كان homogène يعني راه حنا في le tissu، الا كان ماشي homogène يعني راه حنا بحال دابا هكا راه حنا on est homogène، يعني راه حنا في le tissu. Donc وفاش كنلقاو راسنا يعني كلشي مزيان، لا هذا vert وهذا مزيان، donc كنبركو على واحد، on appuie sur le bouton ديال les sondes اللي غادي يمشيو le foie. Voilà, comme ça. Voilà. Alors هنا كيخرج واحد l'écran واحد اخر فيه هاد l'espace intercostal هو هاد le noir. Donc يعني حنا دايزين direct le foie، ما كاينش شي obstacle هنايا بيد ولا un os ولا شي حاجه اللي يقدر يعطينا الاخر. Une fois كان appuie واحد المره كيعطينا واحد les mesures هنا. هاد les mesures هو اللي le degré ديال. ديال ال fibrose. وهنا en bleu كيعطينا les mesures ديال stéatose، عندنا 123، donc on est très bien. Alors كاين هنا كما قلت deux mesures، كنديروا على الاقل des mesures pour avoir une mesure médiane qui peut expliquer يعني l'état du foie. Alors, bien sûr, كل ما كنبركو، quand on appuie, ça donne des mesures comme ça. Et quand on atteint au chiffre 10 ou 15, on arrête et puis on fait l'évaluation. Alors, voilà. Voilà, on a terminé. Donc, on a fait 15 mesures. Alors, les 15 mesures, ils sont ici. هنا كيعطينا la moyenne générale ديال هاد les 15 mesures, c'est 5,3. Et la moyenne générale ديال les mesures de stéatose, c'est 167. كاين عندنا واحد ال chiffre هنا اللي هو 11%. هذا normalement il faut pas qu'il dépasse 25-30%. كاين d'autres appareils, il faut pas qu'il dépasse 20% pour avoir un examen exact et un examen correct. يعني هذا parfois كيطلع الا كنا كنضربوا ف l'os، الا كنا مثلا حاطين la sonde وكاين شي obstacle قاصح من غير الكبده كيبدا يطلع، ce qui fait فاش كي dépasser 30، il faut arrêter l'examen، il faut annuler، il faut recommencer. Donc على حسب هاد les mesures دابا اللي كنشوفوا، notre malade، il a 5,3 kilopascal، c'est-à-dire il n'y a pas de fibrose، ou bien on dit F0, F1، c'est-à-dire 0 fibrose. Et là, le chiffre du CAP, 167، c'est-à-dire il y a S0، il n'a pas de stéatose، il n'a pas de cellules stéatosiques. Donc l'examen، il est normal. Et puis, on fait les notes، voilà، donc on dit F0 par exemple, S0. Voilà. OK. Et on arrête l'examen. Donc, et l'examen، il est terminé. Donc يعني هذا ولا يعني l'examen دابا اللي درنا. يعني ça، normalement à l'époque كنا كنديروا les biopsies hépatiques، c'est un examen qui est invasif، il faut que le malade sera hospitalisé au moins une demi-journée، مثلا يدخل مع 8 ويخرج مع 4. كاين le risque hémorragique، كاين le risque d'hématome hépatique et cetera، كاين les douleurs et cetera. هذا c'est un examen indolore، moins invasif، non invasif، وكيعطينا المعطيات اللي كنقدروا نحتاجوها في le quotidien ديال le suivi hépatique.